abaturani bagira ngo ubwanyuma yo bwire burengwa barukozesa amaizi mabi projekti egi neza kubahwera okubashyiraho amaizi marungi kandi obwo bataine kuteekamu sente nyamwingi okutunga amaizi gatabo. Nitwe twine amaizi tubonabona amaizi ntugataha amigera amaizi tugayoroko omubyondo twine nk'ebiziba ebe byira bakutubikamu. Amaizi ni giza usanga itekani y'amaizi ibatwara ya tapo agana sumuta ibakubuza shingi bitano ukikaho wagamba uri atamizi bakagantera kwanje tubona shikato subirwa mu hanga ryido amaizi go kuri mwe turetire mizi go yatwirega buzire marubwire bwona amiza guhura magamba gatabo ngatagaru kutumara abo kwasa mutayimuzo hire bwecana tubanu twimuka shaha munana ochimuka watahedwe moremo ndije yataho doragaruke kuta yamanu we gombora yakakanjura Ruben Muhanguzi nagira ngo abantu be cyangeki babona irobwire burengwa ahabwa amaizi mabi kandi eki necyakabikango munonga hamagaragabo zikonga gatari mumbera nungi aronka abapatsi zari yakabonka yokwe arabo kutahama nakama akugenda agemigira dena gagaruhaganda ibina mazuba gategana sibakaza mwengona noretika kugenda garastakana ntamize takugenda nomanga gagino borofo bwinji. Dr. Engineer Silva Mugisha mukuru wa National Water and Sewage Corporation ekitongore cya government ekirukora project y'amaizi egi nagira ngo project egi neza kumaraho biliyoni 12 za sente kandi neza kusya abantu bebyaro anana mwenda amaizi marungi biliyoni 12 Afrika twarakutegeza kubiza byasena biliyoni 12 hato mu rwokutoro no kujanzaza amizi ombantu twagera mutsa koheza kilometers 8 izuzo zashikireho omwe abatura bakakanju muniru cyashohoire nagira ngo abantu abakuzire tabeine sente zo kushashura amaizi aga National Water nuko kushaba government okubahera amaizi agabwabusha ikibuzo cyanyinshi kiza National Water ka government kanajya ngo tamizi gabusa kandi habwo cybatanya ngo domane gwasi nkikumi kandi utabanda bicyaro tina bakiga kwatanira mwasi durwatano munzu kandi umuntu yatina ngwana sinjiga no munzu kanyangu ensonga ya mizi naguma yine ibori ya mizo munzu yeye kwata yine sente nuko ni saba government yanenda kutebyabusa etuhereza mizi ebyo kugira ngo domane rwigana burgyo. Honorable Annette Katsimo munyeshengero mucyara wa district ya Bushenyi nagira ngo bonka bebembezi behereye kwiti abantu obuhereza kwenda kushongera entunguka twarize kwambeka tenda kuleta achale tukaduze koko ezirutera amahuri tukazika mu district yoni muri kwezi cyangwa tushoze koko mutaro kumwe okumare myaka 5 tuhereze minyeto tuhereze abakazi abakwenda kutunge koko kandi babashisha abakwenda kubyara mwana tija kwansuko ezikwerekayo oburungi agagasha Olivia Nasasira wa Tayar West omurushenyi.